Коммуналлӑ пулӑшушӑн паракан субсиди те ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хӑйне хӑй тӑсӑлӗ. Енчен те субсиди илмелли тапхӑр пуш уйӑхӗнче вӗҫленет пулсан, хальлӗхе тепӗр ултӑ уйӑха справкӑсене ҫӗнетмесӗрех парса тӑрӗҫ. Кӑҫалхи хӗллехи тапхӑр шартлама сивӗсемпе кӑна мар, йышлӑ юрпа та савӑнтарчӗ. Анчах та ҫурхи ҫанталӑк вӑй илсен пӑр ирӗлсе хӑш-пӗр юханшыв ҫыранран тухма пултарать. Ҫурхи шыв ялсемпе хуласене сиен ан кӳтӗр тесен паянах сыхӑ пулмалла. Лару-тӑрӑва тата ейӳ тапхӑрӗнчи ӗҫ-пуҫа ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви йӗркеленӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫурхи ҫанталӑк ултавлӑ. Ыран еплерех лару пуласса никам та татса калаймасть. Ҫавӑнпа пур кӗтменлӗхе те хатӗр пулмалла. Уйрӑмах ку ҫивӗч ыйту юханшыв хӗрринче пурӑнакансене канӑҫ памасть. Юханшывсенчи кӑҫалхи пӑр сийӗ пӗлтӗрхинчен хулӑнрах. Ҫурхи ейӳ тапхӑрӗ питӗ хӑвӑрт вӑй илсен республикӑри 17 муниципалитетри ҫуртсене шыв илсе шар кӑтартма пултарать. Уйрӑмах Улатӑр тӑрӑхӗнче шыв-шур пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Кунта Сӑр, Пасна, Улатӑр юханшывӗсем ҫулсеренех ҫыранран тухса ку тӑрӑхра пурӑнакансене шар кӑтартаҫҫӗ. Хулӑн пӑр шывпа юхма тытӑнсан вӑл капланса ларать. Капланса ларсан шыв юхма чарӑнать, пӗвеленет. Ҫавӑнпа та ҫак вырӑнсенче ҫынсен пурӑнакан вырӑнсене тата ял хуҫалӑх, хуҫалӑх вырӑнӗсене шыв айне тума пултарать. Ку ытларах ӗнтӗ пирӗн вырнаҫнӑ Сӑр тӑрӑхӗнче, Пӑла юханшывӗ, Цивиль юханшывӗ ҫинче тата Атӑлпа ҫыхӑннӑ вырӑнсенче. Ҫавӑнпа та пӗчӗк юханшывсем те республикӑра сахал мар, вӗсене те пӑхсах тӑмалла. Инкеке лекнисене пулӑшма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ, ятарлӑ техника та хатӗр, палӑртрӗҫ ларура. Кулленех шыв-шур ҫинчи лару-тӑрӑва ятарлӑ сӑнав ушкӑнӗсем тишкерсех тӑраҫҫӗ. Ҫӑлав ушкӑнӗсем те ҫирӗплетнӗ ӗҫ йӗркипе вӑй хума хатӗр, пӗлтерчӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.